Inghan plervok atovar pen nangpejok tha pu rat pen kachiningri. West Karbi Anglong District Administration atum pen chepatirpi ponsi Arunodoi 2.0 ceremonial distribution ameipi kedopon. Longki Lekthe PMAY-G ahemso supervisor Gutom Teron patang pipedet. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arju pon-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang amethang a-constituency mate Bithung Rengthama constituency arlo Hanthor arong along rong throksi arat atum kacheleng atovarpi kaheno parpik ajok prapjin pen tovar nangsemarpi asonte pusi rong throksi arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri. Nanglitum arong along jonghe le keplang kephi atum le do, ba arleng kethe atum le do pusitame nangli rong atovar le meme pulo tangte rong arahi amatsi ave. Rong along ke tovar melang henlo jasemet akenangsot nei ke. Bithung Rengthama constituency arlo sitame Hanthor arong along kedo rong throksi arat atum sitame hamentune penta tovar keme kacheleng longle ajok sai jokje pherangke aphan chopha ponsi pherangke athengno along pen tovar nangsemarpi tha pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri pon. Tokbor kacharli a-osomar atum punon keso ke-un-e le cheponnon, beha bepar le choklem sitame bangso inghan plervok atovar pensi nelitum ke chingthu charbu non ta cheleng nangvek. Lasi rong throksi arat atum pen labangso atovarpi nangpame pisen tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pherangke athengno along pen kachiningri alamthe chepaklang ponlo. Oh, tovar pilo lake irongvet pu kam lilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council lake theke dinghan sitame pu nangkok alam abang ke lapulo. Nelitum aphan rat akar-i tovar kopine kenangsot lasi tovar abang ke nangpatangpi asonte pulo. Nelitum ahin pen ke rat pen. La tovar kedam kevang siksak ardi dingpiklo aningkan ningkan lo he. Lasi non abang ke tovar abang ke nangpame pisen te pusi neli ta mathalo. Nelitum aphan jasemet ke Likbuk Wokhor atovar mate inghan plervok atovar nangpajok pon tha athema rong throksi arat atum ke akaprek atovar amatsi avelo. Lasi prapjin pen tovar abang nangsemarpivek tha pusi nimarli atum pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri alamthe chepaklang pon. Lala tovar abang ke mane netum apor ateng pen pali dam nang pusitame un-edet titi ajatlo hadak abang mane apor abang chodet titi ajatlo he. Masi lasi mane neli ahin abang ke lapulo mane tovar abang ke rong along mane mesen nangpo pu ajatlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Non kechari ponbom asorkar mate BJP asorkar pen jasemet BPL mate Below Poverty Line arat atum aphan prekjam a-scheme pen akerap piponbom asonsi pini sitame Dongkamukam rongsopi Waisong Pathu aklam along Arunodoi 2.0 scheme pen BPL atum aphan kerap kipipon ameipi mesen pen kepadopon. West Karbi Anglong District Administration atum pen pini labangso ameipi kepadopon along Karbi Anglong arat kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLAs, EMs, MAC atum pen kedanglok ke-ongdung man kedo kethe keding atum chetongdunsi non nangkechari ponbom asorkar mate BJP asorkar pen keduk kelak arat atum aphan prekjam a-scheme pen kerap kipi aputhak isi pen isi rat atum aphan thansi Arunodoi scheme pen kerap kipipon chiklo jon pen sika 250 a-sanction letter tame pisi achiklo jon vang ta niphai 10 arni lote nanglitum methang methang bank account along nangchethapverpo pusi mei along man kedo aluhi atum pen than pachinipon. Karbi Anglong arat kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mei along rat atum aphan kethanpon ke non kechari ponbom asorkar Narendra Modi asorkar, Doctor Himanta Biswa Sarma asorkar kevang pen ke Karbi Anglong arlo sitame monsam thirthip nangdolo. Keduk kelak arat atum prekjam a-scheme kaike tame kerap piponverlo. Tovar melang sitame longponbomlo. Kachingthur asai amo nangklemponbom vangbomlo. Lasi pini sitame ilitum Orunodoi scheme pen kerap nangkipipon a-scheme sitame ilitum cheronpon longlo pusi mei along thanpon. Nangtum nonke so-arlo atum, nangtum reservation dopo dak abangke anghoi, laso kerai abangke nangtum abangke 33% Parliament along Lok Sabha pen Rajya Sabha pass helo. Lok Sabha আৰু ৰাজ্য সভা পাছ কৰা হৈ গ'ল। তাৰ কাৰণে আমি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক আমি একেলগে হাত চাপৰি মাৰিব লাগিব সকলোৱে। Mesen ingsamjin pen bangso amei jutdet aphi Karbi Anglong arat kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke aphan nangkethandun alamthe le non ilitum angton pen arjupon sinang. Himanta Biswa Sarma ahem asor aphan longle chiri suri si kipipo. Alangtum amethang political party ale kelongji aphansi alanglitum rat aphan lahai kethan tap. Nangtum chinilo laso party ke, nangtum kethan tap aparty angse. Case pilo isi ta haihe. Kethan tap si hard truth pupu, English pen pulo. Je paragraph 2 pen sub paragraph alam sa thanpo, clause 8 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo, clause 8 alam thanthe. Lapen ke paragraph 2 pen sub paragraph alam thanpo, article 163 alam thanthe. Lasi latum abangke kachobai alam angse, mandun ke re-election pupo, re-election duvekji, mandun ke ako puthupo, Dongkamukam circle tame pu Kampur pondet, mandun ke dak Phuloni revenue circle tame Nagaon pondet, mandun ke lake Diphu circle tame, Siloni circle tame Golaghat pondet, lason kachobai asai angdengsi rat aphan kepamanghuji aphansi keklem angse. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip constituency, Nilip Development Block keparlo angkang Upper Langsomepi ahavar Bapu Teron arong amekar Longki Lekthe PMAY-G ahemso sorkar pen kipi ahem ningkan 6 plengdet ta ahem kekim patangtedet. Pirthe along keduk lapen keplang atum do. Anuttin atum aphan sitame arnam ebaha kipi prekret. Nilip Development Block keparlo angkang Koilamati pen kahelo kilometer 50 sose Upper Langsomepi Bapu Teron arong amekar Longki Lekthe PMAY-G ahemso code number AS1150124 kedamtang 2019 aningkan pen kekim bank along batai hini tangka enpilap aphi ta supervisor Gautam Teron abang Longki Lekthe ahem kekimpi patangtedetlo. Laso ajoine ahem ahemphu ke nonke kedo athai kesung thektiklo. Athe ahem asor ta heloving adet sangtet cho-endam-etlo. Nonke pososo banghini vetsi hem ke kedolo. Lahai kesung along kopi apotsi Nilip Development Block BDO, JE, Gram Sevak Bimol Milik atum amethang asai kachiklemkle angtheksi mandetlo. Lapen prapjin pen ahem ke nangkimpi nangpatangpivek tha pusi kachiningri padopon. Lapen prapjin pen MLA Doctor Numal Momin lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum ahin pen keduk kelak arat atum akesung along kopine mesen asai dengpon asonte ning arong rintipo. Nilip Development Block asai kam ahin pen ta mesen pen sai kedengpi nangji kenangsot. Lapen ke neli ke hem ta do thai ave, ko neli pen ke post bhani avelo. Neli hemso ta dam-etlo. Lasi ko osomar, arloso osomar bhani ta hem chedun laplo. Maheno nelitum post bhani avelo. Emang ke? Lapen la 78 a poisa kulai hur abang ke kosonsi anyong ne bang chingki chethanlo. Amat Gautam pen atum pu bong Gautam Teron pen Bidya Tokbi atum bang chingki chethanlo, latum anundalo. Lasi apoisa ta neliphan nangpihuplo. Ko latum patang pu pusi neli apoisa ta ani vehi thona. Neli thonamdalo, lasi patangvekpo. Patangvek ma, patangvek ma, komatne nangtum ta inut ta lapu, inut ta lapu, pa nangpatangpipe dupunde. Mo anisi ke nangtum ta doji. Pu alam le. Lamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Phre niphai 9 arni KSA Bokajan District Committee atum pen chepatirpi ponsi Bokajan College along KSA unit keseng pon. Bangso Karbi Students Association unit keseng along athepi ke-en pon lake Unite to Strengthen Karbi People's Struggles to Defeat Anti-Autonomous State Forces pu athepi en ponsi Karbi Students Association Bokajan District Committee amaiphu Raju Engleng pen mei chari ponsi mei pangcheng pon. Lapen chunbang Desoi Teron ahin pensi mei kepha alamthe thanpon. Bangso Bokajan College KSA unit keseng along arpu kepekpon atum amen lake Bokajan College KSA unit amaiphu Jinong Inghi, chunbang Rosamika Rongpipi, Vice President Welson Lekthe, Vice President Kabonmili Rongpipi, Saihem chunbang Roswell Teron, Dihin chunbang Longsar Timung, Organizing Secretary Romir Teronpi, Propaganda Secretary Kakrung Ingtipi, Games and Sports Secretary Rosemary Teronpi, Music and Cultural Secretary Sarti Minghi, Assistant Secretary Moniram Singnar, Assistant Secretary Ruptalin Tokbipi atum aphan arpu pekponsi mesen pen keklempon pameji aphan hirjume pitekang. Bokajan College KSA unit keseng along KSA Bokajan District Committee atum along maiphu Raju Engleng, KSA Bokajan District Committee along chunbang Desoi Teron, KSA Bokajan District Committee along Games and Sports chunbang Bhuson Ingti, KSA Bokajan District Committee along AGS John Lekthe, dun maiphu Sarmen Tisso, Gobin Bey, John Rongpi, Harthang Teron atum pen KSA aphurkimo alam pen kechenglok kecharli anatthu an sose kepaprangdun thek aphan raki ahormu kirimredetji aphan kepathu ahin anatthu kepaprangdun thekji aphan lapen mobile ke-use pame thekji aphan alam setame bangso Bokajan College KSA unit keseng along chethan chimumpon. Lapen maiphu chunbang atum setame klemdampon pamepo pusi lamchak chipiponlo. Lapen bangso Bokajan College KSA unit keseng ajamek mesen me-et pen pajutponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.